Хәлабзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Агәабзиарахьчара аминистрра адырраҭарала иааидкыланы ареспубликаҿы свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазара ҿкы ацәырҵра аҭыԥ амаӡам, аха хазы игоу ахҭысқәа ашәҟәы иҭагалоуп. Зҭагылазаашьа уадаҩу ачымазцәа ыҟаӡам, аха иҟоуп ианаамҭаз аҳақьымцәа ирыдымҵаалакәа ахәышәтәырҭахь инанагаз. Ҳазну аамҭазы ачымазара ҿкы H1N1 рыхьит ҳәа ҳреспубликаҿы ашәҟәы иҭагалоуп 16-ҩык. Урҭ рахьтә ааҩык ахәыҷқәа 14 шықәса рҟынӡа зхыҵуа роуп. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрраҿы аилацәажәара мҩаԥысит аҵаҩцәа рыбжьара ачымазара ҿкы ацәырҵра иазкны. Аҵара аминистр Адгәыр Какоба ҳтәыла араионқәа рҵара аҟәшақәа реиҳабацәа злахәыз имҩаԥигаз аилатәараҟны далацәажәеит ареспублика ашколқәа рҟны акарантин алагалара азҵаара. Ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа ҳҭнықалақь ашколқәа рҟны аҭагылазаашьа ҭылҵаауан. Ҩымчыбжьа иреиҳауп Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи агәабзиарахьчара министрреи ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәа реиҳабацәеи рҽеимаданы ачымазара ҿкы зыхьуа ахәыҷқәа рҭагылазаашьа ҭырҵаауеижьҭеи. Есыҽны имҩаԥыргоит агәаҭарақәа. Ҳа ҳҭнықалақь ашколқәа рҿы имныҟәо аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара еиԥшӡам. Школқәак рҿы иахьазы ичмазаҩны имныҟәо рхыԥхьаӡара маҷзар, даҽа школқәак рҿы урҭ рхыԥхьаӡара еиҳауп. Иаҳҳәап, Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы 1027-ҩык аҵаҩцәа аҵара ахьырҵо, иахьазы ашкол ахь иныҟәаӡом 107-ҩык. 400-ҩык ыҟаӡамызт иҳаҩсыз ахәаша азыҳәа. Усҟан 400-ҩык ыҟамзар, иахьа 107-ҩык ыҟаӡам. Ҳәарада, еилкаауп аҭагылазаашьа иаҳа ишеиӷьхо. Агәаҭарақәа мҩаԥаҳгон, акласс напхгаҩцәа ус хылаԥшрада иаанрыжьӡомызт уи аҭагылазаашьа, ашьыжь рыклассқәа рҟны иҟам аҵаҩцәа рҭаацәа ирзасны еилыркаауан рыҟамзаара мзызс иамоу. Аҵаҩцәа ҳаилазаара аҟынтәгьы ичымазаҩу маҷҩӡам. Иахьа уажәраанӡагьы изҭымҵыз ыҟоуп рҵаҩцәақәак, аха ашколтә адыркыратә еиԥш, ус еиԥш иҟоу ҳара ҳашкол, 10-тәи ашкол аҿы иҳамаӡам уи еиԥш аҭагылазаашьа. 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы амедеҳәшьеи ашкол хәыҷқәа рҭаацәеи аимадара рыбжьоуп. Ичмазаҩу рҭагылазаашьа дацклаԥшуеит. Аҵара аминистрреи агәабзиарахьчара аминистрреи иҟарҵаз адҵа ишаҳәо еиԥш, акласс уадақәеи акоридорқәеи иахәҭоу ацқьара иахлыжьуеит. Аԥша рыҩналырсуеит, ашә амаақәа лрыцқьоит. Иҳәатәуп, Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҿы H1N1 ачымазара ҿкы шышьақәырӷәӷәаз мчыбжьқәак раԥхьа. Ҳазну аамҭазы уи зыхьуаз аҵаҩы ихганы ашкол ахь аныҟәара далагахьеит. Аҟәатәи актәи абжьаратә аԥсуа школ аҿгьы имныҟәо рхыԥхьаӡара маҷуп. Ашкол адиректор Нона Дылԥҳа лажәақәа рыла, абжаҩык зымныҟәо ичмазаҩхар ҳәа ишәаны ауп. Згәы бзиамыз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иагхоз иаҳа имаҷын. Аҭаацәа иаҳа ишәаны акәын, рхәыҷқәа чмазцәахар ҳәа ишәаны ахәыҷқәа аарышьҭӡомызт. Егьыс уеизгьы-уеизгьы ачымазара ӷәӷәа злаҽны ҳәа ҳара ҳашкол аҿы ус иҟоу даҟаӡам. Иахьатәи аҭагылазаашьа иахьагьы шьыжьнаҵы иагуп 114-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол зегьы иааидкыланы иуҳәозар, ҳашкол аҿы 767-ҩык аҵаҩцәа аҵара рҵоит. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә аԥсуа школ аиҳабы Нона Ламиаԥҳа дақәшаҳаҭӡам ҳтәылаҿы гәыԥҩык аҭаацәа иаԥшьырго акарантин алаҳәара. Аԥшьбатәи ашкол аҿы ичмазаҩу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп узҳәаӡом, лҳәеит лара. 1125-ҩык аҵаҩцәа ахьҳамоу аҟынтәи иагуп 181-ҩык. Арҵаҩцәа ртәы ҳҳәозар, 70-ҩык еиҳаны иахьҳамоу ҩыџьа хҩык роуп иахьа, иара ичмазаҩызгьы изылганы, зҽыхәшәтәны иааиз арҵаҩцәагьы ауп. Зынӡаск ибааԥсныҵәҟьа аҭагылазаашьа ыҟамызт, ачымазара зыхьны ҳәа акәымкәа, ишәаны зхәыҷқәа аҩны инызкылаз рхыԥхьаӡарагь рацәоуп ҳәа. Абри акарантин ҳәа излацәажәо, сара хаҭала шәсазҵаауазар, иаҭахымзар ҟалап ҳәа агәаанагара сымоуп. Абас ала, школқәак рҿы имныҟәоз рхыԥхьаӡара ҩымчыбжьа раԥхьа акырӡа еиҳазгьы, имҩаԥгаз агәаҭарақәа ирылҵшәаны аҭагылазаашьа акырӡа ишеиӷьхаз убарҭоуп. Аха аҭагылазаашьа даҽакуп Аҟәатәи аҩбатәи аурыс школ аҿы. Ашәахьаҽны араҟа актәи В-и, аҩбатәи Г-и, аҩбатәи Б-и аклассқәа рҵаҩцәа зынӡа ашкол ахь имааиӡеит. Ахәбатәи Б аҿы акәзар, 27-ҩык аҵаҩцәа аҵара ахьырҵо, ашкол ахь иааз ԥшьҩы заҵәык роуп. Ас еиԥш иҟоу асахьа убон имаҷымкәа егьырҭ аклассқәа рҿгьы. Иаҳҳәап, актәи асменаҿы аҵара рҵоит 600-ҩык инарыцны. Урҭ рахьтә 300-ҩык инареиҳаны ашкол ахь имнеиӡеит ашәахьаҽны. Арҭ имныҟәо зегьы чмазаҩцәоуп ҳәа узҳәом, аха аҭаацәа шәаны инарышьҭӡом, избанзар ари ашкол аҟынтәи ҩыџьа аҵаҩцәа авирус ашакы Н1 рыхьит ҳәа ишьақәырӷәӷәоуп. Иахьа иагуп 350-ҩык ахәыҷқәа иоуп, аиҵбыратә класс аҟан х-класск аӡәык-ҩыџьак анаауазгьы аҟан, аха иахьала зынӡаск иҭацәуп урҭ аклассқәа. Егьыс аиҵбыратә класс аҟан егьырҭ аклассқәа инхаз рҟан итәоуп абас быжьҩык, хәҩык, ԥшьҩык, уаҳа иреиҳаӡам. Аиҳабыратә классқәа рҟан уаҵәҟьагьы имаҷуп, 10-ҩык ахьтәоу ыҟоуп, быжьҩык ахьтәоу ыҟоуп, уаҳа иреиҳаны ҳәа иаҟаӡам. Есыҽны аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, аҩашаҽны аҩбатәи ашкол аҟны еиҳа еиҳахеит инеиз аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрраҿы имҩаԥысит араионқәа рҿы аҵара ҟәшақәа реиҳабацәа злахәыз аилатәара. Дасу рраионқәа рҿы ачымазара ҿкы аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа иазааҭгылеит. Еиҿҳарԥшыз аматериалқәа иаҳдырбоит, иаҳа-иаҳа ашкол ахь имнеиуа рхыԥхьаӡара шмаҷхо, уи иаҳәо уиоуп, иара ачымазарагьы ушьҭа хәыҷык, анцәа иҳәозар, иаҳԥырҵуа иалагеит. Иахьа абри ҳаизара ҳаналга ашьҭахь агәабзиарахьчара аминистрра информациа исҭеит, аҭагылазаашьа иҟоу аҳәарагьы ҟасҵеит, нас аҭаацәагьы иаҳа рыгәҭынчымра еиқәтәарц азыҳәан, ахәыҷқәагьы егьырҭ ачымазара рмыхьырц азыҳәаны, иҟалозар, убри ашкол иахәаԥшыртә, акарантин акласс аҟноума, иаҭаххозар иара ашкол, аҩбатәи ашкол зегьы абас иҟарҵартә. Гәылрыԥшь араион ақыҭақәа Мархьаулеи Дыпукыти рышколқәа рҿы акәзар, аиҵбыратә классқәа ркуп. Иара убас Агәыӡера ҳаблаҿы иҟоу ахәыҷбаҳчагьы аркуп. Ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҿы ачымазара ҿкы аганахьала аҭагылазаашьа еиӷьуп. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. 6 миллионк инареиҳаны рыхә агәыҳалалра ацхыраара Аԥсныҟа иаагоуп. Абри атәы аицҳауеит жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа реимадаразы Аԥсны Ахада ихаҭарнак, гәрага ицхырааҩ Александр Фомин. Агәыҳалалра ацхыраара аилазаараҿы иҟоуп ахәыҷқәа рзы авакцинақәа, аинсулин, атренажерқәа, аспид чымазара зыхьуа рыхәышәтәразы ахәшәқәа. Александр Фомин ишазгәеиҭаз ала, 2019 шықәса азы Аԥсны ауааԥсыра рзы иаарго агәыҳалалратә цхыраара иацҵахоит. Ала зызҳаз ахәыҷы ареанимациа аҟынтәи апалатахь диаргеит ҳәа ҳредакциахь иааицҳаит Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Виачеслав Аргәын. Аӡӷаб лгәабзиара ҭышәынтәалоуп, лыбла аоперациа лыҵшәа бзиала имҩаԥган, аҳақьымцәа ражәақәа рыла лыбла иабо иҟалоит. Аԥыза-министр Валери Бганба зхадараҿы дыҟоу аиҳабыратә делегациа алахәхараны иҟоуп Шәача жәабранмза 14-15 рзы имҩаԥысраны иҟоу Урыстәыла аинвестициатә форум аартреи уи апленартә еилатәареи. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп иара убас аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба, адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, аекономика министр Адгәыр Арӡынба, аекономика министрраҿы еиҿкаау аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура аиҳабы Инар Гыцба, амшын ӷба рныҟәара аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Даур Арӡынба. Ари афорум аҿы иазгәаҭоуп Аԥсны аиҳабыреи Ненецктәи автономтә округи рыбжьара ахәҳахәҭра, економикатә, анаукатехникатә, иара убас акультуратә усеицуразы амеморандум анапы аҵаҩра. Арҭ амшқәа рзы аҳҭнықалақь агәаны инхо ауааԥсыра аамҭа-аамҭала аӡы ахьрымырхуа инамаданы ауадаҩрақәа рызцәырҵуеит. Излеилкаахаз ала, уи зыхҟьаз Ешыра ақыҭан аӡыҭгагатә станциа аусура ахьеиԥҟьаз ауп. Иарбан усурақәоу имҩаԥырго ауааԥсыра еиԥҟьарада ӡыла реиқәыршәаразы, насгьы урҭ анхыркәшахо, абарҭқәа ртәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аӡыканал аӡыҭгагатә станциақәа руак аҟны иҟалаз амашәыр иахҟьаны иҳаҩсыз амчыбжь азы аӡы хазгалоз амоторқәа руак блит. Арҭ амшқәа ирылагӡан уи ԥшааны иҿаҵан Урыстәылан. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, мышқәак рышьҭахь амаруга Аԥсныҟа иаагахоит, амала уи ақәыргыларазы иаҭаххоит 10 мш инареиҳаны. Амотор блит рҳәеит ианырҳәа, нас иҟаҳҵозеи? Ателефон, Краснодарҟа ателефон ҳаст. Краснодар ҳателефон ҳахасыз, сашьҭалоит иҳәеит. Асабша мҽыш дашьҭан, абрахь, Урыстәыла абрахь нырцә џьара иԥшааит иара. Иацы шәахьымзи, иацы шәахьы ателефон аны, исԥшааит, ахә иҳәеит, ахә еизаҳшьҭит, абри 10 мш ахи аҵыхәеи ала ишәызназгоит, абраҟа ишәызназгоит ҳәа ҳаиҳәеит. Аџьармыкьа хада иахьаҵанакуа Леон имҩа, Лакоба имҩа уҳәа ақалақь агәаны амотор ҿыц ықәыргылахаанӡа ауааԥсыра графикла аӡы рзоурыжьлоит. Амаруга ҿыц аахәареи уи ақәыргылареи иахҭынҵахо ахарџь зегьы Аҟәа ақалақь ахадара ахахьы иагоит. Уи иартәоит 400 000 мааҭ инареиҳаны. Иазгәаҭатәуп аӡыҭгагатә станциа, аӡеизгарҭа станциақәеи аус шеицыруа ауааԥсыра еиԥҟьарада аӡы роуларц азы Аҟәа ақалақь агәаны ӡыла еиқәзыршәо аҩбатәи аҩбатәи аӡеизгарҭатә станциа ргылан иҳаҩсыз ашәышықәса 50-тәи ашықәсқәа рзы. Араҟа игылоу амругақәа акыр шықәса рхыҵуеит, ирҭахуп аԥсахра. Аинвестициатә программала Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо ацхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны 2017 шықәса рзы ихацыркын астанциа акапиталтә аремонт. Ари аамҭа иалагӡаны иҟаҵоу маҷӡам. Анасос, оборудование зегьы иаҭаху зегьы иқәгылоуп. Абыржәы аелектроенергиа, абарҭ анасосқәа, амоторқәа рҟынӡа аелектроенергиа ааганы, амонтаж ҟаҵаны, убри ауп иагу, и атрубақәа, аӡымҩангагақәа, арезервуар аҟынтә абра иааганы, арантә иҩҭыганы, анасосна аҟынтә иҩҭыганы, ажәытә аводоводқәа рҟны иаԥшьны, адәықәҵароуп иаанхо. Еиҭашьақәыргылоу аҩбатәи аӡыҭгагатә станциа аусура иалагоит иааиуа аԥхынра анҵәамҭаз. Аҳәаанырцә инхо аџьынџьуаа ацхыраара рыҭаразы Москва аиҳабыра рыпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа, Москва аҩнаҟны Аԥсны иҟоу аурыс еилазаареи аҳәаахьчаратә усбарҭеи рхаҭарнакцәа ҳамҭас ирыҭан аурыс бызшәеи акультуреи Урыстәыла аҭоурыхи рзы арҵагатә методикатә литература. Зынӡа 200 000 мааҭ рыхә ыҟоуп. Ашәҟәқәа рзеихшахоит ахәыҷтәы ҿиара ацентри Гал ақалақь аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театри Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театри имҩаԥыргоит ахәыҷтәы театртә студиақәа рахь адкыларақәа. Арзаҳалқәа рыдкылара шымҩаԥысуеи аԥҟара хадақәас иҟоу ртәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы иаԥҵоу ахәыҷтәы студиа «Нарҭ» аҩбатәи агәыԥ ахь адкылараз актәи ахәаԥшрақәа мҩаԥыргеит жәабран 10 рзы. Адкылара аԥҟара хадақәа инарықәыршәаны арзаҳалқәа аларҵарц рылшоит 10 шықәса инаркны 16 шықәса рҟынӡа зхыҵуа аҿар. Убри аан ахәыҷқәа ирдыруазароуп аԥсуа бызшәа. Ҳазҭоу амза иалагӡаны имҩаԥысуа адкыларақәа ирылҵшәаны иазгәаҭоуп 15-ҩык абаҩхатәра змоу ралкаара. Иҳаҩсыз ашықәсазы атеатр аҿы иаԥҵаз ахәыҷтәы студиа «Нарҭ» ашықәс ҿыц азы ахәаԥшцәа иднарбеит «Алабаҷашь Шана» захьӡыз аспектакль. Уи алахәу 16-ҩык ибзианы рхы аадырԥшит. Аспектакль «Алабаҷашь» ҳәа иқәдыргылоз ашықәс ҿыц иазкны убриаҟара алҵшәа бзиахеит, ахәыҷқәеи рҭаацәеи, рыуацәеи, рҩызцәа, азал хәыҷы иазкӡомызт. Убри ашьҭахь иҳаӡбеит иаҳартырц аҩбатәи агәыԥ, избанзар есымша аҭел иаҳзасуеит, иҵаауеит, ахәыҷқәа шәыдышәкылома ҳәа. Иаҳартит аҩбатәи агәыԥ. Есыԥша абри амза иалагӡаны имҩаԥаҳгоит акастингқәа. Ҳарзыԥшуп ахәыҷқәа аҟазара злоу, аԥсшәа бзианы издыруа, бзиа избо, асцена бзиа избо. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿгьы имҩаԥысуеит ахәыҷтәы театртә студиахь 10 шықәса зхыҵхьоу инадыркны ахәыҷқәа ралԥшаара. Уаҟа жәабран 11 рзы арзаҳалқәа рыдкылара иалагеит, иагьымҩаԥыслоит жәабран 20-нӡа. Анаҩс иалкаахо 15-ҩык актиортә ҟазара, апластика уҳәа иазыҟарҵалоит аурыс драматә театр актиорцәа. Еиҳараӡак ҳара ахәыҷқәа иалаҳхуа 10 шықәса еиҵамзароуп. Избанзар, еиҵазар, иаркароуп, иарааԥсоуп, ибжьы бзиазароуп, ииҳәо еилырганы еилукаауазароуп, анбанқәа зегьы иҳәозароуп. Абри зегьы, нас иара адикциагьы имазароуп, раԥхьаӡа абриоуп. Агьыс, нас иара ажәеинраала ианиҳәо, иахьынӡа еиликаауа гәаҳҭоит, иара аҟыбаҩ ишилоу гәаҳҭоит, нас иара абри актиортә аганахьала зҵаарақәак иаҳҭоит, убри иаразнак абраҟа ишизыҟаҵо, ишеиҿикаауа, дацәыԥхамшьакәа афантазиа ишааирԥшуа, убриоуп еиҳарак ҳара ҳазхәаԥшуа. Ахәыҷқәа ҳаԥхьа атеатр аҿы еиҿкаахо аусмҩаԥгатәқәа ирылахәхоит. Ԥыҭрак ашьҭахь хазы аспектакль ықәыргылахоит ҳәа азгәарҭеит аурыс драматә театр аҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа 85 шықәса ахыҵуеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Убри иазкны жәабран мза 13 рзы Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҟны асааҭ 13 рзы имҩаԥгахоит афотосахьақәа рцәыргақәҵа. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 2-7, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.